Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Узбекистанран Запорожье облаҫне ҫитрӗ. Вӑл унта губернатор тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Евгений Балицкийпе тӗл пулчӗ. Ертӳҫӗсем килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Унта суту-илӳ, наукӑпа техника тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки каланӑ. Чӑваш Ен Запорожье облаҫӗнчи Бердянски районне шефа илет. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра килӗшсе татӑлнине пурнӑҫламалли план хатӗрлӗҫ. Пӗрле килӗштерсе ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ Бердянск хулинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Алексей Кичигин ертӳҫӗ тӗл пулсан. Олег Алексеевич ҫӗршыв ертӳҫи йывӑр, ҫав вӑхӑтрах кирлӗ тӗллев лартнине каларӗ. Ҫавна май региона ура ҫине тӑратма пулӑшассине палӑртрӗ. Чӑваш Енре ку енпе кӗске вӑхӑтра комплекслӑ план йӗркелеме, правительствӑра ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн федераци программине кӗме палӑртаҫҫӗ. Бердянскри шкулсем, нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем илемленмелле, шыв тӑрӑмне пӗтӗмӗшле ҫӗнетмелле. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне те ҫӗнӗлӗх пырса ҫапӗ. Кашни хулапа ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем пулӗҫ. Пуринчен малтан вара шкулсене хӗле хатӗрлемелле пулать. Комплекслӑ план ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче хатӗр пулассине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ Совет Союзӗн Геройӗн Полина Осипенко палӑкӗ патне чечек кӑшӑлӗ хунӑ ҫӗре те хутшӑнчӗ. Ентеш салтаксем тӑракан полк командирӗпе те тӗл пулчӗҫ вӗсем.